Pak Kades dong. Pak Kades gue garuk-garuk. Oke, gue balik dulu. Gue balik ya. Dapur saya. Ah, biasa aja dah. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Untung aja nggak ketahuan. Tapi kalaupun kita kekejar, kita kan bisa ngilang. Hah? Ngilang? Ya kan Ayu punya ini nih, mustika sakti yang bisa ngebantu kita menghilang. Hah? Kenapa kagak dari tadi sih bilangnya kalau ada mustika sakti? Kan jadi kita kagak capek-capek lari sono sini. Ya biar dramatis. Kan cerita itu kudu ada bumbu-bumbunya. Ya salah satunya kejar-kejaran. Terserah lo dah. Yang penting sekarang kita udah tenang bisa buka hasil curian. Asik. Ayo kita buka ya. Kira-kira isinya apa ya? Handphone kali ya? Jangankan handphone, kulkas 2 pintu aja ada. Kulkas 2 pintu kagak ada zaman sekarang. Lagi juga kagak muat masuk sini. Ya lu HP. Zaman sekarang tuh nggak ada HP. Yaudah, nggak usah dibahas. Yang penting kita buka dulu nih hasil curian kita. Wow. Bro, ayo denger suara-suara aneh gitu ya? Suara aneh? Cacing perut lu tuh kelaparan. Ah, lu mah. Ti, apaan? Tikus, tirak. Push, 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 push. Push, push. Push, push. Push, push, push. Push, push. Ini nggak apa-apa? Nggak apa-apa, makasih ya kak. Kakak hebat bisa ngomong monyet. Dulu ayo kursus bahasa monyet. Emang mau kemana? Mau ke rumah kakek Dava antar pisang. Rumahnya jauh nggak? Deket kok di situ. Yaudah, kakak anterin ya. Makasih ya. Yang ini rumahnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meme. Sini, sini. Sama siapa nih? Ayu tadi ditolong sama siapa namanya? Namanya James. Tulisannya James, dipanggil James. Keren juga ya namanya. Kok bisa jalan bareng Meme? Duduk dulu. Duduk. Ayu tadi dikejar monyet, terus ditolong sama Bang James. Oh, ini Meme bawa-bawa pisang kali, makanya dikejar-kejar sama monyet. Oh iya, ini pisang buat Nya Umi sama Babe Dava. Ya Allah, makasih ya Neng, lo baik banget dah. Bilangin ya sama Nya sama babenya Meme, makasih gitu. Oke. Nak James, bukan warga sini ya? Ayah merantau dari kampung yang jauh dari sini. Ayah mau cari kerja. Sendirian aja? Ayah kepisah sama temen gara-gara dikejar sama T-Rex. Dan ayah bingung kudu kemana. Oh, T-Rex. Itu mah peliharaan ayah. Pelihara T-Rex? Bukan, maksudnya Pak Ayah yang rumahnya di sono, no. Nah, dia emang suka koleksi hewan-hewan langka gitu. Ada tamu dari mana nih? Ayah dari... Ya, abang, tamu bukannya disuguhin dulu, malah ditanya-tanya. Emang apa salahnya sih nanya doang? Iya, ayah dari... Iya, bagusnya disuguhin dulu, Bang, baru ditanya-tanya. Ya udah lo aja yang suguhin, itu kan tugas lo. Ya kan abang deket situ. Ya udah lo aja, gimana sih ah? Diam! Kamu yang mau. Makan. Aye dari kampung jauh dari sini. Rencananya Aye kesini tuh mau nyari udang sama mutiara. Malah dikejar-kejar sama tuh T-Rex. Udah uang jatuh, dompet dicopet, persediaan habis, haus, capek, lelah, letih. Pokoknya lengkap banget, penderitaannya komplit dah. Cerita yang luar biasa menggembirakan. Sedih. Ya udah tinggal di sini aja dulu. Emang boleh? Gimana ya? Ntar ya. Bang, ini gimana nih? Gimana nih? Si Meme main nawarin aja lagi ke rumahnya. Udah nggak apa-apa, kan ada kamar kosong di depan. Maaf, boleh ya? Ya udah, nak James kagak apa-apa. Makasih ya. Sama-sama. Jadi gini kepala desa, Aye minta keamanan di kampung ini ditambah. Soalnya nih, di kampung sebelah udah ada yang kemalingan. Malingnya sakti lagi tuh. Tenang aja, Pak. Belum tentu juga tuh rampok ada di kampung ini. Santai aja dulu. Ye, pokoknya nih ya Pak Kades, kita sebagai orang-orang kaya di kampung ini minta jaminan keamanan. Ah, lebay banget loh. Ayo aja yang kerja keras kagak takut sama tuh maling. Kan ada Tuhan yang ngejagain kita. Oh, siraman rohalo. Rohani. Ya udah Pak Kades, Aye minta tolong ya cariin penjaga buat di rumah ini ya. Wah, berarti ayah harus ke yayasan dong untuk jadi satpam. Boleh, boleh. Cariin dah tuh. Berapa sebulan? 200, 300, 400? Bilang aja ke Aye. 200, 300 sebulan. 10 juta. Baru tuh satpam mau kerja di sini. Udah, ayo mau pulang aja dah. Rizky, keluarin makanannya. Mari. Punten, silakan diminum rotinya, silakan dimakan nih tehnya. Kebalik. Bukan elunya yang kudu dibalik, omongan lu. Oh, bilang dong. Tapi ngomong-ngomong, lu tahu kagak yayasan deket-deket sini yang nyewain satpam? Ada tuh di sini. Di mana? Nih, aye, pemilik yayasan satpamnya. Waduh. Si Rangga kemana sih? Sampai kepisah begini. Kalau ayah dikeroyok warga kampung lagi kan kagak lucu sendirian. Ah, yang penting ayah udah ngamanin nih hasil rampokan. Sambil nunggu perahu buat nyebrang, ayah istirahat dulu deh di sini. Cakep nih bakal istirahat nih. Lang, kemarin abang mancing di sini dapat ikan duyung. Abang nih, ngarangnya bisa aja. Ya, tempat kita udah ada yang nempatin tuh, Lang. Tuh, Oh, iya. ada yang tidur. Kayak kenal. Oh iya, dia rampok yang kemarin ayah kejar sama warga. Lo lihat no ada buntelannya. Bagaimana kalau kita ambil tuh buntelannya? Ayo. Woi, siapa lo? Nih, Angel, no diet ya, no diet ya. Bagus kalau begitu. Nya, ayo bantuin ngasih makan kucingnya ya. Ya, makan kucing. Panda. Ini kambing ada berapa ekornya? Tadinya ada 10, cuma yang 3 dijual pas lebaran haji tahun lalu. Nah, yang 2 dicolong orang. Apes banget ya. Udah harta segini-gininya dicolong ame orang. Semoga tuh yang nyolong sadar ya. Karena mencuri itu hanya menyusahkan orang lain. Suatu saat akan dapet karmanya tuh yang nyolong. Siapapun yang merugikan orang lain akan dapet kerugian yang lebih besar. Makan lagi. James, tuh kasih makan tuh yang baju pink tuh. Yang putih. Loh. Tuh kayu buat apaan, Be? Bakal bikin rumah. Kayu dikit ini bikin rumah apaan? Rumah tikus. Ini tuh bakal kayu bakar. Oh, yaudah sini ayo bantuin potong. Potong cepak aja, kasih jambulnya dikit. Weh, emangnya potong rambut. Tuh, protes aja urusin no saudaranya. Kayunya dikit banget, Be. Yang lain mana? Babe Pan udah tua, udah uzur. Apalagi yang ngono no. Paling besok. Kalau ayo bantuin ngumpulin kayu gimana? Udah kagak usah repot-repot, segini aja udah cukup. Ya udah kalau begitu ayo nyapu sama ngepel aja di rumah, kagak enak, nganggur. Anggur memang kagak enak, paling enak tuh apel. Itu anggur. Siapa sih protes aja? Ya udah kalau begitu ayo beresin di rumah ya. Iya, ya, Be. Iya. Baby, let's go. Waduh, seger amat kayak sahuran subuh. Nya abis tidur di freezer jadinya seger. Nya sama Babe umurnya berapa sih? Awet muda banget. Babe lahir pas Raja Majapahit ulang tahun ke-17. Terus nyak jadi penari latarnya di saat acara ulang tahun ini Raja Majapahit. Tua banget dong. Oh, Nya Babe mau ke pasar ya? Di mana letaknya? Jauh ya? Wah, enggak deket, cuma 2 belokan. Belok kanan sama belok kiri, tapi dari sini kita lurus terus. Belok kanan, belok kiri, belok kanan, belok kiri, belok kanan. Ketemu ame patung kuda nih, kita belok kanan lagi, belok kiri lagi, belok kanan lagi, belok kiri lagi. Nah, di situ ada pom bensin. Nah, isi dah tuh bensin. Nya Babe naik motor? Dia kagak punya motor kita. Ah, kok isi bensin? Nih, ngisi bensin otopet. Oh iya Be, makasih Be atas pinjaman bajunya. Iya, sama-sama. Deh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ini kita kagak jadi naik taksi apa? Ah, jalan aja dikit ke depan, ntar juga ada angkot. Angkot? Ah, gerah. Ongkosnya tuh lebih murah, hemat. Manaan di sini sepi lagi. Nanti kalau misalnya ada perampok yang kata namanya Rangga Gading itu gimana? Wah, tahu-tahu namanya loh. Ya iyalah, kan dia tuh udah ngetop di kalangan masyarakat, Bang. Dia tuh perampok kampung sebelah. Manaan keren banget lagi. Giliran keren aja lo inget. Iya, Ayu juga udah nge-follow Instagramnya. Hei kalian! Pilih harta atau nyawa? Kalau lo mau ngedapetin harta gue, langkahi dulu nyawa gue. Sini lo. Ya. Serahkan harta benda kalian. Baik. Anjing lo mana? Duh, kita dihipnotis tuh sama dia tuh. Aduh. Bang, ayo kita balik ke rumah Bang Fahri, ayo. Ayo. Satu orang kaya di kampung ini udah jadi mangsa ayah. Ini perhiasan ayo umpetin aja di kolong kandang kambing. Emang ini sayur enaknya kita masak apa ini? Ya ini kan udah mateng, ngapain dimasak lagi sih? Ya elah, Ayu tuh kalau ngelihat bawaannya tuh ngelihat sayur ya, Ayu pengen matengin gitu. Lu kita tukang nasi goreng lo, nasi udah mateng digoreng lagi. Tapi kok kita belanja mahal banget ya? Kagak kayak kemarin. Ya, ini kan kita sekalian bayar utang, nah, jadi double bayarnya. Tuh, lu lagian beli sayur, layu banget. Emang sayurannya lemes banget, kena gejala tipes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kepala Charger. Kepala Desa. Hah, ini pasangan terasi. Serasi. Serasi. Kalau terasi bau. Iya, serasi. Ih, serasi banget ini. Berduaan aja. Kayak apa? Oh, Bang Hidung. Kepala Desa juga sendirian aja. Kayak apa? Kayak kiper. Ini kalau ngeliat Po Umi sama Bang Dapa, ngiri aye. Sehidup semati banget. Iya, saya yang hidup dia yang mati. Eh ini ngomong-ngomong nih ya. Nih Po Umi sama Bang Dapa nih ketemu orang nggak yang namanya Rangga Gading? Hah? Daging. Gading Martin yang artis. Ini anaknya si Gempa. Gempi. Oh, bisa aja rapatar. Rangga Gading. Ini adalah seseorang yang suka ngerampok rumah. Ciri-cirinya kayak unik banget gitu, tau gak sih? Kayak orang lain tuh nggak punya ciri-ciri kayak gini. Itu tuh hidungnya ya, hidungnya tuh kayak satu gitu, terus matanya yang dua gitu, terus mulutnya kayak satu, terus tangannya sama kakinya tuh dua gitu. Aneh banget tuh. Ya, kalau kayak begitu mah sama aja ciri-cirinya kayak kita. Uniknya dari mana? Masa sih? Jangan-jangan Rangga Gading itu tamu yang di rumah kita lagi. Nggak mungkin. Ini kan tadi perampok, Pak. Iya. Kalau perampok mah ya, gayanya tuh bewokan, kumisan, serem gitu. Nah ini anaknya baik banget. Suka membantuin kita lagi. Nah itu yang di rumah siapa namanya? Namanya tuh gemes apa kremes gitu. Ayam penyet kali kremes. Lupa deh pokoknya. Susah. Nah gimana deh kalau misalnya kita ke sono aja. Ayah pengen tahu tuh orang kayak gimana. Udah, ayo. Udah. Ayo deh jalan, Bang. Ayo. Mau kemana sih? Lah emang di mana sih rumahnya? Sono, Pan. Lah lagi pada ke sono-sono. Ya udah. Ayo ah. Bodoh amat rumahnya di mana sih ah? Iya, maksudnya gue mau puter balik ngapa sih? Udah, ayo ah. Susah banget hidupnya. Gemes, kremes. Adik kepala desa nih. Ini dia yang ngomong. Jangan kenceng-kenceng manggil-manggilnya kayak begitu banget. Ntar kalau dia tahu ayah datang, kalau beneran dia penjahat, kabur yang ada. Kita masuk deh. Pelan-pelan. Dulu lah. Nah, ya gitu. Kepala desa. Maaf, maaf. Iya. Rumah ayah kan. Nah, lagian udah masuk. Ribet tuh pada. Woi, kok tutup buka tutup kayak jalur puncak lo? Siapa lagi mau keluar? Siapa yang mau keluar? Udah cepat masuk. James! Aja jangan kenceng-kenceng. Santai aja dong. Apa lu? Mau senjata tajam lu? Ayo kena catur. Sekali lagi. Lo beneran sakit apa bohongan? Beneran, ayo kena catur. Lo Rangga bukan sih? Terus kalau ini Rangga, gue cinta gitu. Terus gue Mamet gitu. Terus gue milih, terus gue mau sama lo, gue. Lu pikir gue mau sama lo? Hah? Emang enggak? Mau lah. Ih, palsu. Ah, lo liatin muka lo dong, gue mau lihat. Oh, malu, oh. Malu jangan. Muka ayo bolong-bolong kayak gini jangan lah. Yang penting jangan masuk. Takutnya ketularan gimana lo? Kalau gue ketularan Caca, muka gue bolong-bolong. Ah, bolong-bolong. Tadi spanduk pas pemilihan kades baru, periode yang akan datang, muka gue bolong-bolong. Enggak banget. Ngeri. Oh, besok kabarin gue. Oke. Kalau ternyata dia bohong. Oke? Oke. Dan kalau dia ternyata beneran Rangga Gading yang kita cari, lu telepon gue pakai pager dan gue langsung datang nangkap dia. Siap Pak Kudis. Pak Kades dong. Pak Kudis gue garuk-garuk. Oke, gue balik dulu. Gue balik ya. Dapur saya. Ah, biasa aja dah. Assalamualaikum. Salam. Untung aja nggak ketahuan. Pak Umi. Bang Dapa, itu si James itu masih ada di dalam rumah. Masih di kamar, kenapa? Ini ayah dapat informasi dari orang yang terpercaya ya. Katanya si Rangga Gading itu ada di rumah lu Pade. Oh, really? Yes, I'm sure about that. Suruh buat tidur. So itu kasur. Oh, this is bantal guling. Aye sama tim Aye itu udah nyiapin jebakan untuk ngebuktiin kalau dia benar-benar rampok. Hah? Eh, jangan kayak begitu kalau ngomong kekencangan dia denger gimana? Gimana caranya? Caranya. Apa sih? Sini, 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 sini. Ayo aja. Lu gak tahu? Terus kayak ada yang ngintip-ngintip. Ini burung. Oh, dalam, dalam. Jalannya gimana? Alah, enggak, Pak. Pak Kades. Ada apa nih? Baru kita mau keluar. Ada berita apaan sih, Pak? Kita kudu ningkatin kewaspadaan. Rampok berkeliaran, Bang. Pok. Saking ketakutannya dirampok, itu para orang-orang kaya di kampung ini naruh kekayaannya di goa. Di lu, Bang? Bukan di gua, di goa dalam hutan. Semoga tuh rampok kagak tahu ya. Iya, Bang. Ya udah dah, Ayah mau ngabarin dulu ke warga-warga yang lain, ya. Makasih infonya, Kade. Oh, kok Kade? Kepala desa. Kirain Kris Dayanti. Ya udah, Ayah balik dulu ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah yuk, Bang, kita pergi. Ayo. Jam, titip rumah ya. Istirahat ya, Tong. Iya, Nyak. Tang, tong, tang, tong. Emangnya ayo tong sampah apa? Ternyata di goa mereka taruh harta. Baiklah, ayah akan segera ke sana. Gawat, mereka masih ngejar lagi. Duh, gimana nih? Mana batu mustikanya di si Rangga? Kalau di Ae, Ae udah ngilang nih. Mana, Bang? Mana nih? Hah? Kenapaan? Ini malingnya. Ya gua mana tahu, kan dari tadi kita berdua. Ah. Wah, yaudah kalau gitu kita bagi-bagi aja ya. Lu berdua ke sono ya. Lu ke kita lurus ya, Kang. Iya, iya. Bang. Main pegang aja pundak aja, emang aja supir angkot. Kenapa lo? Aduh. Megangin pala takut hilang pala lo. Bukan. Ahe kayak ada rasa sesuatu deh. Hah? Sesuatu apaan? Ada yang kagak beres gitu, Bang, di rumah. Kan kita udah beres-beres rumah tadi pagi. Aduh, aduh. Tuh, kan perut ayah sampai sakit nih. Lu peganginnya pala, tapi bilangnya perut yang sakit. Emang apaan sih yang lupa? Lu lupa matiin kompor? Bukan. Matiin TV? Kita kan kagak punya TV. Matiin AC? Apa lagi AC, mau tidur aja biar adem ditiupin. Terus apaan yang kagak beres? Cicilan kita, Bang, belum beres. Jangan cicilan, muka lu aja belum beres. Iya, ayo kita harus pulang, Bang. Perasaannya kagak enak. Lu apa-apa main perasaan lu sama gue lu? Apa perasaan lu? Jijau aja. Yaudah, lu aja deh yang jalan duluan. Lah, Abi kagak mau jalan barengan. Ntar aja ngintirin dari belakang. Kagak. Abang aja duluan. Ya kalau aja duluan, jalan aja cepet. Ntar lu ketinggalan hilang. Yaudah, ayo duluan. Mau kemana sih duluan? Nanti BPJS. Ya pulang lah. Emang kita kagak jadi ke pasar? Nah, udah. Ntar aja bikinin nasi goreng. Nasi goreng rasa apaan? Rasa yang pernah ada. Dah, apa-apa pakai perasaan. Perasaan mulu. Jijau aja. Yaudah, kita pulang. Yaudah. Mau kemana sih? Ya, abang mau kemana? Rumah kita kan arahnya di sono. Yuk. Noh, ayo. Tuh. Bodoh amat. Ayo. Waduh, orang kaya lagi mau jalan nih. Mau pergi piknik. Apa mau nganter engkong naik haji? Kita mau nangkep perampok, ayo gabung. Kepala desa juga bentar lagi nyusul, yuk. Maaf nih, bukan kita nggak mau gabung. Tapi dari tadi kita udah ngejar-ngejar rampok. Sekarang schedule kita mau ke sawah. Petani punya schedule juga ya. Ada dong. Ada waktunya buat kerja, ada waktunya buat sosialisasi, ada waktunya untuk keluarga, ada waktunya sendiri-sendiri. Itu namanya balance, keseimbangan dalam hidup. Wow, amazing bingit. Ya udah, ayo kita berangkat. Nanti kita kehabisan tiket. Hah? Kita mau ke Goa apa nonton konser ya? Ya udah, kita permisi dulu ya. Sih. Iya. Kalau begitu, kalian lanjutkan saja perjalanannya. Aku akan ke gua duluan untuk mempersiapkan jebakan Raga Gading. Tuh kakek kemana? Kemana dia? Udah hilang aja. Ayo, udah. Ini pasti goa tempat para orang kaya nyimpen hartanya. Asik. Menang banyak ay. Aku akan membuat lingkarannya di sini. Dia tidak akan bisa lolos dari sini. Hartanya mana? Gak ada. Apaan ini? Kok ayah nggak bisa keluar sih? Kau telah masuk perangkapku, Rangga Gading. Kau mau mencuri harta yang ada di dalam goa, kan? Siapa kau? Aku kakek Tokek. Sudah berulang kali kau kuperingatkan. Tapi peringatanku tidak bisa membuatmu sadar. Lepaskan ayah! Terus saja kau coba, kau tidak akan bisa keluar. Rasakan ini! Mama hipnotisku. Dinding kaca yang kubuat di sekelilingmu ini tidak bisa ditembus oleh mustikamu itu. Nah, ini dia goanya. Ayo kita masuk. Ada apaan? Itu pepayanya matang. Wih, kirain apaan? Kek, itu perampoknya. Awas dia bahaya, Kek! Jangan khawatir. Dia tidak akan bisa keluar dari lingkaran ini. Kita hanya bisa melihat dia seperti ikan yang ada di akuarium. Belah mana sih goanya? Harus pakai GPS nih. Ini nih. Keluarkan ayah! Nah, dia udah masuk jebakan. Emang enak, rasain loh. Kades tidak pendek! Awas lu ya! Awas apa? Hah? Kek, itu dia nggak bisa ngapa-ngapain kita kan?